di Palo Banda, kami de anak muda-muda, sanang-sanang sanak mandang, ikolah curito partamu. Sanang-sanang sanak mandang, ikolah curito karangan kita. Dari siayi-ayi, tak menjalang si Indopuro, boleh sabar sana nanti, lamun lambe kadape duo. Boleh sabar sana nanti, lamun lambe kadape duo. Mbak pilin si tali rantai, katali biduk di muaro, kirim kirim kondak sampai jaleka mabuk kadunyo. Kirim tak sampai jaleka mabuk kadunyo. Nan balai pincalang dewa, Walo Indopuro, boleh sana mandang dari jauh ke sanang juo. Sanang hati mandang dari jauh ke sanang juo. Cawe salili pinggang di malau orang kapi cayo banse nanti yo ari siang di malau orang kapi cayo banse nanti yo ari siang kelarian lebanong josuto kalipatan makain di gaduang, kabagian deun tuang kita sa suratan eman-emangan duang. Kabagian deun tuang kita sa suratan eman-emangan duang. Sirawala panjang maningke, laman ningke lakajan tuang bati, awak panjang lapangan pendek, olah bansik lemang kok manangi. Awak panjang lapangan pendek, olah bansik lemang kok manangi. Nan baringin di tengah ladang, nan silas di koto baru, ingin hati macam murang, nan malang baru menantatamu. Ingin hati macam murang, nan malang baru menantatamu. Nambelo babelo ujung tali, nan tali pangabe pagayo anta takabe anta tigida.
Oh nambelo babelo ujung nyanyi na nyanyi masuk ke Ka'bah le anta kadape anta indaknya yo anta sape anta cuba ada ramu-ramu di dalam ganteng anta kadape anta indah kabalalamu tak baulang tambilang di rumpun lansik Kesisinya di ruang lantai dibilang sado nandape nanti gayoang ambil di nampandai na orang yo talu sika duduk kabalai hari pukul 1 di kapulang jinjang laikan hingga dusana sadang duduk tolie Tanjuang Ampang alu di si junjung tampe kajadi yen dibilang masoda olunyo kejadian Tanjuang Ampalu dalam daerah Rangsi Junjung oh nanado do urang mande bapak banamu bapak Gazali duo jo mande si Humia nanti tinggal di Tanjuang Siampang Kadem bilang yo bapak dengan mandirang bansik tinggal di Tanjuang Siampalu yo kalau dem bilang kabansiknyo sado lai sado de urang sado kurang sado de inyo le kurang mangake kurang makan kurang menumbuk kurang turun nambah padi sepangga tahun bare tak cukui kadimakan burun tande taruko angui sawalie babanda jauh yo apo karajo bapak Gazali pai mari kayunyo karimbo co itu bana le maso itu maalun mari kayu kadang seminggu dalam rimbo kadang sampai yo 5 bale hari mae tumpak di mande lenan di rumah yo apo karajo le mande si Humia dicubo mambuwe lamang dibawa ke pasar ami jo lamang idui ka disambung ojo lamang bare ka di Bali jo itu anak bagadangkan yo lai baranak 3 orang kok dem bilang yo anak nambah 3 nantuo namo si yatim baru bau mulai ampe bale tahun onan kaduo namo si Jaidin baru bau musa bale tahun nang kete anak perempuan padusi anak nang kete baru bau mu 9 tahun banamu upi si Norman
kalau den bilang yo anak nambah 3 tumpak dek buyuang nan si yatim nan indak do basikola cuma ke sawah disarakan pagi pulang nyo patang tumpak dek buyuang si Jaidin lainnya dalam basikola baru di dalam kelas 3 si Norma baru kelas 2 cuy itu bana le masuk itu tumpak dek buyuang si Jaidin awak le basikola bapak bansek mande mularat kurang babaju le rancak-rancak si Jaidin babaju buru kok diteke anau dirimbo buninyo dangkang badangkang mindak sakete atinyo ibu baju cabi sirawase ngempang tapi nanuta yo lainamu ba itu bana lebuyuang mola si Jaidin waduh lapado satu hari sawakatu abak dalam rimbo hari Minggu Jaidin perai basikola mande bakato kanak kanduang Jaidin naik kini kan iyo hari Minggu nawaang perai basikola kakaang sadang di sawah tolong antakan nasi kakak waang Jaidin wacik caronyo tanjuang ampalu ba itu bana le maso itu tumpak dek buyuang si Jaidin nana aroman sopan santun anak kopatua kamandenyo kalau co itu tarapapan ditara de mangkok kadi Bali kalau co itu dikatokanlah samo sanang le dalam mati nyobao nasi le kajo cerek nyo jinjiang jonan kidah o nasi nyo jinjiang jonan suwo bajalan buyuang si Jaidin menuju ke tanah sawah maalun buyuang biai si Jalaidin oh indah kalamu antaronyo saparo baru perjalanan main baula kawan semoga Adam oh Jaidin baranti dulu mari kita bermain dan makarela Jaidin Ruponyo buyuang Jaidin nanda masa dang tabao bana urang bagak kiroe taimbo turun urang lapat taimbo makan awak mengantuk banta tibo indak bapikir si Jaidin nyolatakkan nasi di bawah rumpulan se Jaidin bamain dan makare co itu bana demon lakini Oba macam candole permainan nado jo buwe main talen nado jo buwe le main dama nande asik-asik bermain jam 10 mulai main dah jam 1 candonyo hari baru tekanan nasi kakak balun diantarkan bakato Jaidin ke kawannya kawan baranti ambo main dolu antakan le nasi kakak ambo
Beko diulang main balik cuy itu kata si Jahidin nambah jalan balik Pikasawa nasi bajing yang lejon nang suuk cerek bajing yang lejon nang kidah kabajalan bawa ditario nang kasawan nang telita telet nambak kacang memanjek junjung le katalita lalai nambak anggang manjadang gunung dak kalamu antaronyo tibo di sawah masui itu mai onan mambana buyuang Jahidin onde kakak dan akan mola jangan berang kakak jawambo kae jangan bangi kakak jawawa yo talambek nasi wa antakan makae menjawab si buyuang yatim onde yatim nanindak pamberang doka adiknyu kamarikan ladine nasi itu kakak nanindak nang kaberang nasi nyu ambil dek si yatim nyu bawa duduk kanan taduh angin barambui lunak lambui raso kasero makan di sawah mae buka le cando bungkui nasi satu tabuka bungkui nasi kironyo nasi labasamui gata kasadonyo paniati nantak tabadonyo imbau le adik kanduang inyo o Jahidin kamari waang nanindak doyong manusia anak mincacak waang si mincacak wanak sing yang nyarimbu anak mikata angkam yang hutan buayo dari koi biwaang angkat tokan bermain-main ambo di sawah koyuang dari pagi ambo di sawah dapet jam 1 nasi yang antakan dapet nasi bersamui gata pulo wadik di sinan ditangani otapuk tibo kaki lalaki membana buyuang Jahidin ude kakak ampuni ambo usah le ambo kae ditangani bari maaf osa kali kini indak kambodo kaei hobuwe la ngai do kaei o indak tantu adik nemembana nyo tangani juwo tengah sawah laba golek-golek di tengah sawah laba kubang baju diluduk kasadonyo o indak tatan dek buyuang kanai tangan nyokir rai lari balik pulang mae o nyokirai lari balik pulang nambah tamu banda sabuah nyomandi jo baju basah sirawa basah muko la merah masuk itu hari patang tari babadi tibo di rumah mandekan duang takaju la mande o masuk itu apole kato mandekan duang nak kanduang Jahidin na diapo baju ang basah lena o diapo muko ang merah mayuang tumpak dek buyu Pak dek buyuang si Jahidin biarlah tinggi dari yang punai memandang tari kepungasan biar dek kanduang nama nunai rasio indah nyokabakan hari batambah patang juta tamanuang labuyuang
Ari patang yatim lah pulang mengadu ka bakeman O mande dangakan mona badago bana karajo wadi ambo. Dari pagi ambo di sawah dapet jam 1 nasi nyuantakan dapet nasi basamui gatapu loyo ambo tapu ambo tangan. Ambo tangani lah mande. Mandanga kato buyuang yatim na mandela berang pulo o jaidin waang nanindak doyuang manusia nak micaca waang si micaca ule anak singiang waang yang rimbo buayo dari ibi waang dari ketek yuang waang digadangkan lagadang tak mambale guno disuruh sikolang bermain disuruh kesawang bermain yuo percuma ya waang digadangkan kok tahu baso kaco iko dan piyu waang tiko kete indak mambuwe aka caro iko yuang upane hati mande nak tabado cuma sekete nak dikatokan kok nak sanang waang tinggal di siko lah jaidin Bulia barangke waang dari siku ko nak ke Padang iko jalannya ko nak ke Jambi iko jalannya karena waang seorang doyuang iya na ambu o tumpak dek buyuang si jaidin anak ko indah rampalawan nyoba maduang semua seorang o ayah mato Badarai-darai jatuh cie jatuh ladu sadang indah ruang tak babungo kunun ko anak kayu jati nang kandung mande olenda ibu kunun ko urang di nagari padomananam olobak lambau biar kasawi batugakan pado ditangguang hati risau biar nagari obat tinggalkan ko abak jauh dalam rimu labagian nalabak sadang mari inan dan taman yang si jaidin dalam pamanung hari malam hari sanjo urang lamakan nan jaidin lamakan pulo biala mande berang bana dimakan yuo nasi mande sakaliko mae Sudah makan hati lasanang hari badaruk mulanya abi juo nanindak dirantang le panjang banaka dibilang sama suit Onan bilang buyuang jaidin bamanuang duduk sama seorang kiro hari jam sabale malam kakaknya lalati dari sawah letak kalok kakak masuk itu Onan adik bonsunya lalalok pulo mande takaloknya pandangi bakaru lalok mande kandungnya turui mande bagulambe nyoresek puro mande kandung Obat tamu kepeng seminggu sasin seminggu kepeng diambilnya sasin nyo tinggalkan yuo di mandenyo kau untuk pembali sugi pagi-pagi Onan den bilang dagang jaidin hari semalam malam itu turun babilang anak janjang nyo tinggalkan kampung jo hilaman Oden etong dagang di sinan baju buruk sarawa buruk ken sarua musang nambah sandang dan bila
bilang dagang si Jaidin nyoturui adiknya nambon susah dan lalu norma kau bertinggalkan kondak desari di lantai jarang kalakai bamban di muaro kondak dek nasib nampak malang indah bapisah jadi bonsu rupo iko madi niatkan kakak barasaki kok layambo barasaki di bonsu indah balupokan ladi kok lai panjang di umur kau kok lai pahit darah kau di cari kakak karantau orang tapi kok pendek umur duya kok sampai aja lulah kau yo di anak orang di si bulan tai ke pasar sadang pukul 2 di mano di arwah bajun tai di rantau kakak di basan sangarola di bonsu tinggallah dulu adik kandung Jaidin turun tengah malam turun babilang anak janjang di pandang rumah mandekan duang si boga jalong basusu banda di kali urang rantai atuk biang kasau lalapu apo katenggang dayo lantai nyolai hari bertambah malam yuwo dan bilang lebu yuang si Jaidin kamano rencana nak marantau ke Padang rantau ke diadang ba itu bana masuk itu hari badaruk le malam yuwo kaba jalan le samo seorang kata litak taletai bakacang memanje junjung kata litak talalai rupo wanggang manjalang gunung mapane inyo baranti sudah itu bajalan pulau nandem bilang dagang si Jaidin menuju daerah kota Padang ne kampung ketek tak dietong kampung gadang indah dibaco hari bertambah leya biju saingonyo samaso itu tibo di Solo anyolai bamanu duduk samo seorang na onan baman nuang buyang Jaidin niyo di Solo masoi itu kamano le awak kapai kok kasuwuk jalan Bukit Tinggi ke Kida langsung diarahkan rancak dan takrui pikapa ngadang Bajalan kaki mula si Jaidin ketinggal daerah Solo inyo menuju ke Silayo matu nanindak namulalo kampung Pabiloma kabasu
berjalan juga oleh masuk itu. Kampung nang ketek letak dibilang, kampung nang gadang letak dibaca. Berjalan kaki le masuk itu. Oh di malapane inyo baranti, sudah itu berjalan puluh nang ketinggal daerah nang dicupak nan talang indak dibaca. Oh masuk daerah Lubuk Lasih kok dan bilang si Lubuk Lasih ke jaran maro labu. Kok tarui jalan rangka Padang, yo bedo mananggung kasih. Hati di dalam mancululu, kampung pabilo lekata jalan. Namun inyo ketarui ju, nang ketinggal Lubuk Lasih. Letibo dia yesirah, o manurun sitinjau langawi Tinggi bukit sitinjau lawi tarana tampak kota Padang. Abi dagiang pulang barang awi kampung pabilo. Oh, kata jalan ladang padi ndak dibaca, lubuk paraku ndak dihitung, nyolati bodi darung. Ota lampau seketik simpang indarung, tampak oto nan sabua oto keluar dari pabiri mai. Odek lamu berjalan kaki rancak dan ambil oto nang kontuang kok lai dapet manompang. Rupanya oto ko mangkuk simin. O manompang ciek pak sopir. Maalun sopir kini kadietung. Menampak anak ketek kini masuk itu. Direm oto disinan kamano waang kamanompang yung O manompang awak cepa, awak pai ke kota Padang. Ko iyo waang yuang ke Padang, naik lawaang di balakang. Lanyo panji oto di rambujang, dan naik inyo di balakang. La duduk di atas simin, tekajui buyuang jahidin. Baabana mangkuk tekajui, dangik simin koma. Di malo simin tak kangik. Akalu apa biri indema karena monyo Otari leoto mula nangka Padang di jalan oto letak dihitung dari satu opor kaduo jo tigo oto balarikan dari yang mandari yang kasih alui kajawa kajale batu kete uni kasih bungka kadatang. Unilang kisah oto lari masuk daerah kota Padang baranti oto di sinan oto baranti turun tadi mau kasih pak banyak-banyak. Olah bajalan buyuang jahidin nonan ka Padang. Iko lah baru rumah siapo ka dituju janjang siapo ka ditingke kemano awak ka malam. Oh tapi tabi pangana rambujangko kalau awak cari induk samang rancak kalapau nasi banduk samang. Kalau kalapau nasi banduk samang sekolah bana di parabek nak tari juo pika gugut. Oh biarlah kepeng indak dapet namparang alu badan kok legapu nyoy. Onyo minta karajo di lapau nasi, onde mande urang balapau, golong bagolong tali tigo, lalu bagolong kailaman, tolong lambo sekaliko jasonan indah, wa ilangkan bawa karajo badan awak yoi.
konan tapana le manderang balapau lai pangasih jorang tidak lai penyayang nyonam banse ko iyo waang yuang minta karajo bari lurui mande batanyo bari bana mande mangece siapo namo jogala di mala dusun jonagari apo sabab waang coiko curak-curaikan bake mande nae onan menjawab buyuang jahidin onde mande dangakan mola ambo banamu si jahidin kampung di Tanjuang Siam Palu dalam daerah orang si junjuang yo mande o mangicu henyo sakete apo laki cue derang bujang komande dangakan mola ambo anak o yatim piatu bapak mati mandela mati ambo naninda badusana mangkoknyo kampung de ambo tinggalkan ojo iko la nasib tak bamande joiko nasib anak yatim o kabak jo loyo kacang panjang kabak jo balem padirabah kabak jo urang anak hondak barin dua yo mande mandanga kato anak yatim paling kurang kapalonyo digosok juo kini ko iyo anak minta karajo disiko ang bakarajo ditarimo jahidin bakarajo karajo dilapau nasi dalam daerah kota Padang Dem bilang buyuang jahidin karajo dilaponasi capek kaki ringan tangan orang lapau batambah sayang sekadar makan lai dape balam turanggo wate tanggo babuni murayate pintu alam ta'azim curi toko kabadi alia tentang itu tolie bapak joma oh mande tuan o ruponyo bapak si Ghazali lala pulang dari Rimbo pulang inyo mari kayu o sawakatu abak tibo di rumah ruponyo anak tak ado konyo seorang nambah namo buyuang jahidin bakato le apa bagulambe humia dang adek kau kamano le anak si jahidin dari tadi tak ado mbok pandangi pie o mandanga kato rupo itu menjawab mandesi humia onde angku junjuangan ambo o abak jahidin o kece ambo la tuanei o sawakatu angku dalam Rimbo mangku o disuruh jahidin mantanasi nyo pikasa wadape inyo bamain-main mangkuwe
sampai nasi basamui gata ionyo tangani di kakaknyo buyung yatim tibo di rumah ambo la berang pulo sajaknyo ambo nala berang mangkue Jaidin hilang oh dari kampung mangkue sampai kini anak ndak babalik dong kue onyo turi bana titangka mangkue di mano kola kampung nanyuni oh di mano kini sampai tinggi enggak kong kue mandak ngale kato rupo itu paneati bapak natabado yo kapado anak nanggadang o yatim kamari waang yo indak yuang manusia sadangkan nanambo nampaya yuang mangurekan menjanti ambo tado dewa ang paja yuang antangani oh dewa ang lepaja mulang tangan itu lekato le masuk itu oh nande bilang dagang di sinan paniati bapak ndak tabado tapi seketik yang dikatakan kau nak sanang luang tinggal di siko buli barang ke yang dari siko kau nak ke Padang yang iko jalannya kau nak ke Jambi iko jalannya nak mati lawa angko kini di rantau orang mandanga kato rupo itu oh ruponyo anak nanggadang si yatim ko iyo gak palawan apo katonyo masu itu anta dia ba manjokan bana ba nan sorang tu mandang anak lama lawan nanabak batambah pane kok jadi yang yuang karanta urang nangka dicaki rimau lawaang dalam rimbo itu lekato bapak kandung yo tumpak dek buyuang nan si yatim malayo maenyo buwe bungkusan kain nyo barangke pulo dari kampung kamano rantau kanyo adang manurui jalan curito batarimo pa eka bai siat ma pe marantau o maalun rantau kabai rantau ko indak kabakep yang kapara gata bakarajo karajo dia abai siat kita tinggalkan buyuang yatim sedang dia abai masuk itu to bilang balik bapak jo mande sarato norma nak nambonsu bakato bapak kahumia humia dang adek kau barangke kau hari kini paila cari si Jaidin anak awak sampai basuo si Jaidin barangke kau jo norma nak nambonsu cuma seketek pi dikatokan menangi abak di sinan Umia dangakan bana kok pai kau mencari anak pi sabalun basuo si Jaidin sabalun batamu anak kandung nang kampung usah kau liye pi na rumah jangan kau jajak pi sabalun batamu anak kandung kau indak balik pulang biar mati pi oh di rantau orang oh mandang akato suami oh dan bilang dagang di sinan nyoba kato kanak bonsu oh nak kandung bonsu sayang mandena oh biar dicari kakak kau si Jaidin menangi mande oh masuk itu ang turi bana mana oh ati tangkala Jaidin oh pulang lana waang dari rantau na
rimbo di mano nala busuk lurah di mano nala kanyang kok lai waang idui juo nak lapatui babalik pulang janang turui nak hati tangkang lajaidi yona bajalan mande jona bonsuyo jonorma masu itu kamano arah ditujunyo ke daerah Solo ke bajalan kaki jo sinorma ndak dirantang panjang bana di mapane inyo baranti di marami nyo batanyo anak nanindak ka basuo anak nanindak ka batamu ola tibo inyo mula di maro nang kalaban kok dem bilang maro kalaban kasuo kasawalunto kok tarui jalan kasilungkang rusuh kasia bakabakan pabilo anak kabasuo lako are na dirantau orang lajaidi lako are dirantau orang bajalan lemande masu itu tarui kaninyo kabajalan nang ka Solo langsung dituju mande bajalan jona bonsu kabajalan talita taletai letai bakacang memanje junjung lekat talita talalai nambah anggang manjalang gunung lasaran tang dugo rantang cupik katigo rantang panjang tibo di Solo le maso itu o dapek manyeo tampe urang diseo tampe urang dolu dapek manyeo di tanah garam o di tanah le garam tampe tinggal tumpak de inyo le mande maso itu ojo apo idui ka disambung o dibuik balik nyolamang o dibao ke pasarami dilai manggale lamang di batin mencari anak hilang yo mencari si jai ke pasarami dilai manggale lamang di batin mencari anak hilang yo mencari si jai dine manggale lamang belo bang alai kadang tibo di silayo kadang lapenyo kacupak kadang-kadang tibo di talang kadang di pasar maropane kadang lape katinyo kasumani
Yo anak nanindak kabatamu hari Selasa jo hari Jumat manggale di pasar Solo manggale lamang kanamonyo. O di lain nak manggale lamang di batin mencari anak hilang kita tinggalkan yo mande tukang lamang duo jo norma nak bonsu. O dibilang bapak nan di kampung denetong bapak Ghazali bamanuang la duduk sama seorang Apo banana nyomanuangkan anak hilang indak babali mande pajala hilang puluh. Onan di julu indak kalare pangalan lata sangkui pulo apo pangana bapak Ghazali lagai lo mangkok kamarando lagai lo kamangkok kabatana seorang indak takau caro ikodoe. O biar den kunci rumah di Tanjung Siam Palu barang kek lo den karantau orang dan sambil mencari anak kandung dan bilang bapak Ghazali lah den etong sama so itu nyo tinggalkan rumah nang gadang nyo kunci rumah dia pak koe. O barangke bapak dari kampung maalun Pak Ghazali awak rang banse di nagari baju buruk sarawa buruk kambui batali nambah sandang kimasan usang di bawah cie kupia Medan la merah puluh. Berjalan apa dari Tanjung Palu nyetuju oleh pasar Solo. Oh anak dicari menyolai berjalan apa sama seorang kalau nyawa leka berjalan. Opa lupa di gara alam di pancung kalam ladian tak akan naraso indak di tanah alam baroyak bumi nyopi jakan. Di jalan indak kadietong dek lamo lambek tengah jalan letibo di pasar Solo. Satu tiba di pasar Solo rupanya sama so itu. Dek berjalan-jalan dalam pasar tak sorong lo kakade lamang. O disiko mula kau miai indak na lain na nyotanyo. Bakato apa anyolai lai kok batamu anak awak yopi lai kok basuo si Jaidin. Oh anak awak mapi oh manangi mande di sini nindak batamu dongku. Oh anak awak mangku lai ditanyo oh pada orang mangku anak nanindak kabasuo oh antah di mano mangkue oh si Jaidin mangkue yang borindu sam amu anak mangku yangku. Bakato apa nyolai kalau yo indah anak ado batamu di Solo ko. Jam sabale beko abita bila mangkau awak barangke kata siun tuturi ke padang panjang. Coy itu yo bana dan nyolai nyonai kureta kita dari Solo kok layan nak pi di padang panjang. Ba itu bana bapak kini hari badaro.
nabi laju tame kepasa sedang pukul oh sadang nan seroba tinggalkan de masuk ke kaset nan kadu anan kadu le Tuhan masuk ke kaset lenan kadu tumpak di mandesi umian nan tinggal di padang panjang manggale lamang yo masuk itu sarato bapak kandung inyu oyo jo norma nak nambonsu sansai badan di padang panjang nambalam turanggo leate tanggo manyang nyota urayate pintu walam ta'azim curi toko kabadia dia tentang itu o alie kapado nasi jaidin nang karajo di lapau nasi o dalam daerah le kota Padang malum buyong jaidin capek kaki ringan tangannya capek kaki tak manarung ringan tangan indak mamaca assalamu karajo di lapau nasi la pandai mamuta kopi taluenyo la pandai manatiang nang kamungko ba itu bana si Jaidin kita tinggalkan Jaidin karajo di lapau nasi dia sakete jalan curito alih kakak ngampuang jauh dalam waduh seorang di kampung jauh dalam banamu apa Ibrahim guru kepalo di kampung jauh dalam hari Minggu perai sekolah diracak kureta rancak badati bunyi kureta mandari yang bunyi lonceng gadang onyo 7 lapau nasi tampe Jaidin tinggal cuy itu bana le apa kini de lamu apa bakureta ibu di lapau nasi tampe Jaidin bakarajo di sinan minum langganan apa tuwe olah duduk le apa denate kurisi nyoma minta kini kopi talu langsung Jaidin mambiakan nyobuwe le kopi talu kamana tiang nyo dari dalam nande bilang buyong Jaidin bawa ayo kue telata air di meja tapana Pak Ibrahim lai banak rancak manderang lapau mula kironyo
la minum apa di sinan sudah minum inyo maroko asuk mandulang kaudaro onyo imbau mande rang balapau onde mande rang balapau danga di mande mula dikatokan yo mande itu lekato maso itu lai banak rancak mande kironyo anak siapo tu dek mande oh menjawab mande rang balapau kalau pajako kaditanyo anak raranah Tanjuang Ampadu dalam daerah rang si junjung pajako anak yatim lagi piatu bapak mati mandela mati pajako disiko bakarang ajoy menjawab sinan mula Pak Ibrahim kalau iyo pajako anak yatim dia lambo menggadangkan dia lambo kamambau mandana kato rupo itu menjawab mande di sinan nak urang dari Selido ke pasar juongku pagi hari kok de ambo indak kamangapo antah de inyo nang kepai onyo imbau anak bagu lambe onak kanduang jahidina tare kuranji dalam dulu sari sabat tangkapan nesan gak kamari lawang dudu ado nambana la dikatokan nande bilang buyang jahidin apo bana mande imbaukan tasiro darah di dadonde gumantar tulang pasandian apo bana mande imbaukan yo apo lekato mande kanduang jahidin dan akan mula pak ko nak membawa ang pindah ke kampung jauh dalam lai kok namu ang paina oh menjawab lebu yuang si jahidin oh mande dan akan mula aye matu ampi sekali jatuh cie jatuh ladu anak orang be dari Selido ke pasar juo patang-patang kok de ambo indak kamang apo donde di mano badan onan kagadang nyondei cuma seketik dikatokan yo mande kok jadi ambo dibawa pakko ke kampung jauh dalam kok jadi ambo tinggal sinan sekolah yo batolong basarahkan mandana kato rupo itu meningkap Pak Ibrahim apole kato Pak Ibrahim kalau sekolah nanyokan dai di pejako ado harapan jadi orang elok ado harapan jadi anak baik-baik bakato apaknya sekali oh jahidin dan akan mula kalau sekolah yang nangkan dakkan guru kepalo kemapang ko yang aco itu kecil nyukin kamano sajo ang bisa pasarakan basikola nak Jawa yang pandai baranang podong kakinyo dek buayo wa ang katatak dinan sanang apa manang luang na ore sikonyo yang kalau itu nak tarapapan ditara mangkok kadi Bali kalau itu dikatokan bersama sanang dalam hati barangke apa jodahidin tarik ke kampung oh jauh dalam Delamo lambe bajalan tibo di kampung jauh dalam
olah naik kate rumah takajui mande ate rumah o siapa namo bini apa banamo mande saripah ipa bakato kangku guru onde angku dangakan mola nak siapa angku ba oh ba oh yang kuei yo anak siapa le angku bawa sinan menjawab angku guru oh kalau pajago kaditanyo anak orang Tanjuang Ampalu dalam daerah rang si junjung namanya iyo si Jaidin anak yatim lagi piatu bapak mati mandenyo mati biarlah wak laipahei oh manggadang kan mandanga kator pitu lesanang rasul dalam hati ruponyo apa Ibrahim antarojo mandena saripah ado baranak seorang parampuan nak seorang tongga babel yang upik sinan si buyong sinan si bonsu rasonyo tak baradik situ oleh raso tak bakaka kok malang le nasib ambai-ambai lubang takali ombak tibo jarik samato banang salai putui tak dapet paulenyo banamu upi ramuna orang muna namonyo anak ba itu bana dan manyolai bakatu aba gulambe orang muna dan ngadek kau oiko Jaidin anak abak sangko dek muna kakak kontan dari dunia sampai akhirat jangan berubah dena oh dalam hati kok dek Jaidin itu pulau sangko ramuna dia kontan dari dunia sampai akhirat lasanang rasul dalam hati labas salam Jaidin joramuna lasanang rasul dalam hati ya biari baganti hari kandak babaju le babalikan kondak sipatu le babalikan napatu disarakan basikola ruponyo kini masuk itu onan di kampung kelas 3 dak olunyo masuk di kampung jauh dalam iyo ke kelas 30 samo sekolah joramuna samo sekolah le joramuna kalau dia bilang le masuk itu senang hati bapak mande anak sarupo le anak balam siku jantan ciek batino kalau sekolah sama sekolah kok pulang inyo le sama pulang kok balanjo sama balanjo siang kan tari sekolah malam kan kursus jo bapaknya senang hati indah tabado oleh sanang le hati ndak tabado dan bilang buyang si Jaidin tahu bana tinggal jauh orang pandai bana imba mande angke onan denetong dagang Jaidin cie diaja duo dampe duo diaja tigo tantu senang hati bapak jomande Wabi bulan baganti tahun Nabi sekolah naik soal sekolah indak ke kita rantang bana
Obat cancang lapan danga tigo cancang dan tingke tanga tigo tingke batingke pasa bukit tinggi hari satu rami diate kalau dirantang namo panjang dia dan punta naknyo pendek supaya curito lake tinggi isi curito naknyo jale tamat kaninyo sekolah dasar menurut jalan curito dan tarimu masuk ai esoi di balantuang nanjaidin sambuang kahai es ramuna kameses basarakan kalau dia bilang sekolah meses kana monyo sekolah jahit majahit sekolah masak memasak kok hilang sabik di kandang siala urang nama bau soal majahit mana rawang kadaku upi pinter puluh kadang bilang dagang di sini Nabi yari baganti yari Abi pakan baganti bulan Nabi baganti tahun tiuk tahun nindak nantingga tamat ai sambung kamilo kini di milo basikola oramuna tamat dari meses apa tando tamatnyo lailang sabi di kandang siala urang nama bawa soal manjahit mana rawang kadapu supi jago pulo dibalikan mesin jahit baitu lebana siramu gilo manjahit mana rawang ngate rumah upi bana monur aini anak rarana pandakian bagalik yo banang josi koci minta batamu dijai dijahitan gambolo dilawi nata dipuke le anak pariaman suto tabali pijai patah guntiang kok lape dari tangan saja nyomola si Jaidin sikola kamilo watiramuna ta elok lai onan Jaidin batamba rancak nanawa batamba kame sisungui mulai maramang Yawapo pangana lasiramuna waalo kok dikatokan Jaidin kakaawa sedangkan inyo orang lain kok coiko abak kawa kasansai muna samo sorang Onande bilang dagang si Jaidin tarikan inyo lebas sekolah wa itu bana le masu itu
Oh indak kalamu antaronyo nyokan kini kadietung ruponyo tamat sekolah dari Milo ijazah sudah diterima diploma tamat nala dapet barakasana oh dalam hati onan bakato ka bapak mandeo bapak sarato mande oh ambola tamat sekolah dari Milo ijazah sudah diterima kini coyiko di bapak mande kok lenamu bapak jo mande mengizinkan bisa karajo di kantor residen kota Padang izinkan awak bakarajo nak babalik kepeng nanabi yo mande onan menjawab lecando apa Ibrahim onak kandung Zaidin naik selagi apa nak masih ado selagi buang masih duit lena waang lumbuli makan gaji doyong nantanian hati di dalam nantara so di kiro-kiro baduri di dalam daging betulang dalam rangkuangan nyotara so rasoju kadisambung sekolah ka Batawi nak kalau lang tambah 3 tahun laila badaso buyang dapet pangke mana lah kamari buliana adokan konak ka doktor jadi juo konak akabri bisa juo itu bana maso itu lasanang raso dalam hati oruponyo kadisambung Zaidin ka Batawi sekolah ams di Batawi itu bana maso itu dak dirantang panjang bana diurus sure leka manyure anak disambung ka Batawi basikolah nalasa-lasa sure manyure ado asrama yo kadituju iyo kajati Patamburan 20 PB nomor kadituju cuwitu bana masu itu adek di sinan asrama anak sekolah lasanang di dalam mati teket kapai yo kadibali ba itu bana masu itu kadisarakan anak masak-masak mae cuy itu le bana le masu itu bindak dirantang le panjang bana tumpak de inyo mula dan apa Ibrahim mula sanang di dalam hati tapi ramunati ga ibu kaba pisah pulo oh awak jauh dai kadi bilang dagang Zaidin lah selesai sure manyure kabaran ke inyo kabatan Batawi kata orang dah olu Jakarta kata orang kini nyolayo
hendak dirantang panjang bana, siap sekali masuk itu diantakan ke Taduk Bayu. Bapak Jomande mantakan Ramuna ke 10. Itu bana dan nyolai sainggonyo tinggal rumah di kampung jauh dalam dituju ke Taduk Bayu. Raso indah di tanah yalam di ganggam bunga kok nyolayu. Satu tibo di Taduk Bayu lah tampak kapana merapik. Itu bana masuk itu nyopandang ke dalam lawi tampak ombak bidiam babidiam tampak pulau pembuat timonggo atiba tambah mamang jugo di bawah tidur lekam air yang onam mato tak namo lalu jo jantung atiba sangketo kalau nyopandang masuk rimbu anak siamang bagapayan tasadu ati karena nibo raso katulang bagadayan co itu bana nyolai indah dirantang yo panjang bana sinande bilang siramuna onde udah jaidin mula kironyo kok lamu udah di Batawi de imun sakete nantakana kok lama otarang di sinan kok lupo muna obat tinggalkan madah orang Batawi rancak-rancak dah orang di sini elo-elo madah kok lupo muna di Padang madah onde dai tapana la sinan nyo si jaidin biasonyo tado mau mangecek rupo iko kini gak usuh kecek pajako. Tapi balun bakilek lah bakal bulan ko sangkap 30 balun liliek lah mangasan hati di dalam oyan cululu. Nam pucuk si jila jalilinte pucuk si tindi 2-3 kabalik gunung Ramuna kamaminte jaidin di balik itu pulau. Olah dem hilang dagang di sinan basalam jo bapak mande jo Ramuna basalam pulau kanai kate apa ba itu bananyo. Naik kate kapagadang di jalan indah kadietong kapa barangke kabatang ngawi ona bapak nyobandena la pulang sarato dan upi mula siramuna Odem bilang le dagang siramuna la babalik jo bapak mande onang kapal tarwi kabatawi di lawitan indah dibilang maalun kapak nanggadang banda babanda silawitan mangguluang lakasu di aluan buni menyasa di pembari bagenggong buni taliana baraba buni tali sawai dari yang talian itu kapal di lawitan. O kapa menuju ke Batawi marapek kapa di Tanjung Nampari wa itu bana dan nyolai o turun pesisir ke Pagadang si Jaidin la turun pulau turun kaninyo dari kapa di Cateroto masuk itu iyo kajati patamburan
joto ketek dari pelabuhan Nandem bilang le cando si Jaidin oh iyo latibo di jati Patamburan oh masuk asrama nyolai mulai sekolah am di Batawi oh kalau sekolah yo di Batawi banyaklah orang nyonan datang ado kan datang dari Medan ado datang dari Palembang dari Pakan ado kan datang dari Padang ado sorang-sorang Nandem bilang dagang di sinan tumpak dek buyung si Jaidin awak di dalam basikola pandai bakawan samo gadang nentu oleh orang nyormati samo gadang lawan bayu nang ketek la ketek nyokasi oh anak batang bakini dan bilang lesando si Jaidin oh dapet bakawan karibana samo sekolah di Batangawi iyo Joana kota Palembang Abdul Munaf namo pajako anak orang kota Palembang di Palaju tempat tinggalnya 101 nomor rumahnya Nandem bilang dagang di sinan dapet bakawan lejo Jaidin biya Jaidin le urang Padang biya Abdul Munaf urang Palembang oh badan saraso badusana kok sekolah samo sekolah kok pulang lainyo samo pulang kok lalu kan iyo samo langalo ba itu bana sija sanang di dalam hati dari Padang pakirim datang dari Palembang tibo puluh patapatim panimbo patim patapi jai jarum cino dia lie kabakan lain sungguh dia lie sinan wali kamande kontaninyo sarato le bapak kandunginyo nan tinggal di Padang Panjang sarato Norma adik bonsu adik lagadang menyelai tumpak di mande tukang lamang
O anak dicari balun basu Jaidin indak kabatamu tengah malam anak takana mana pokok laiwa angidri juola Jaidin lepatwi mande yang temuina tapi kowaang sudah mati lah Jaidin yana orang baruang balantai ke pasar sadang pukul 2 di mano aruh baju Thailand liek laman de basan sarona dirantau orang mande marasai mana onna odek mande sakit nyona nantakana mana kok sakit wang dirantau orang la Jaidin o sakit siapo kamau belen nak kok nyampang singke umudu iyana yo bedo kalau tak nampak dia dagang tajelo orang bilari kok jolapi wang orang kapani lena di mande indak kata jalan nak mande marah asai rupo iko lena yona malam duduk menangis tabayangan si Jaidin upi bana mona Aidasni mar anak rarana di malala dalam tidurna ang tagambar ilang di matola Jaidin lupo iginda lanak kanduang nak kanduang Jaidin ondena carian dena ba itu bana katoinyo polainya gumpukan ku gumpo katu karuk jalan karagian ketekak kadama puluh lainnya cubonya lupokan ku lupo katu lalok ko lalok jadi rasian tasinta anak Ota bayang pulo lena Jaidin yo ruponya ada bilang mande tukang lamang dek lamu manggale lamang yo daerah Padang Panjang dapet kadai didakek loket oto dijual lamang dengan kopi. Oba itu bananya lai ruponya ada orang nan sadang memakan lamang sarato meminum kopi yo di kadai tukang lamang. Siapa orang kok na minum iyo kaninyo sopiroto kalau dia bilang namo jogala si Basri namo pajako anak ararana ay lubu linggaw inyo menjadi sopiroto tambangan Padang Lubuk Linggau kadang-kadang ke Padang Panjang padonan hari nan saritu sadang makan lamang di kadai mande tukang lamang na minum kopi masu itu sadang memakan lamang juo sadang meminum kopi juo tibo na rumah membawa lamang 6 batang. Kalau si Norma nak mandi tukang lamang biawa sadang membawa lamang bana olenggo indak katingga
Tadayu pingganan lama letagul lampai jarinan nalui lekata sengang galak namani galak coli maurangka antaka jadi leyantai indah atirang lalu lah digaduanyo itu banale masu itu tapana basri sopiroto kalau dia bilang Basri Sopiroto apa pangana masu itu lah banyak kampung nanti